Ateti nĩmendeka kũvetanga siasa walany'onĩ wa amũika Masakũ wa MYS kwa kwĩthĩwa ũendee kũtethya amũika, na vala kwa oyu amũika ma kelĩ walany'onĩ ũũ 1700 maendee kũkwata maũvundĩsyo ma kĩũvundi. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma kwĩ mũtai wa ngavana wa Masakũ maũndũnĩ ma mĩkũmũkanĩlye Nico Nyamai, ũla ĩngĩ wamũkathĩĩa ngavana Wavinya Ndeti kĩthitonĩ kyake kya kũkĩlya amũika Masakũ. Aneti Mumo ena maũvoo. Ĩtina wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ũtongoinĩ wake ngavana Wavinya Ndeti kwosa amũika 1700 kwa savalĩ wa kelĩ walany'onĩ wa kũkĩlya amũika wa Machakos Youth Service, amwe ma ateti kaũntĩnĩ ĩĩ nĩmaendee kũleana na walany'o ũũ. Ekai nĩwete ndeto ĩmwe. Kĩtuminĩ kĩu, mũtai wa ngavana Wavinya maũndũnĩ ma mĩkũmũkanĩlye Nicholas Nyamai nĩwatũla mũtĩ ateti aa aimenda mavetange ũteti walany'onĩ wa kũkĩlya amũika ma kaũntĩ ya Masakũ. Nĩsũngĩe amwe katĩ ka andũ ma siasa ala nĩneew'ĩa mayasya kana aĩ ngavana yosa andũ makathi makasesa vandũ vau yũsomethw'a. Let me tell you something, politicians. Tambei ũnenge amũika ndaĩa. Amũika mosetwe ĩ ngavana nĩ kana wĩthĩe kana nĩmasomethw'a, asyai vai kĩndũ ona kĩmwe mekũĩva. Hakuna. For all those months, we woswa nĩ kana kakoswa nĩ ngavana, vai kĩndũ ona kĩmwe we ta mũsyai ũkũĩva nginya ĩla kakamina. Ĩndĩ Ngai, ũsu nĩ wĩa mũseo ngavana wĩkĩte kana ti wĩa mũseo? Andũ aa ma siasa tũmee ata? Tuambie ate? Tũmee ata? Tũmee ata? Tũmee ata? Tũmee one term na washindwe, si ndio? Nicholas ĩngĩ nĩwamũkathĩĩa ngavana Wavinya nũndũ wa kĩthito kyake kya kũtetheesya amũika na kũthũkũma andũ ma Masakũ. Ayasya kana nĩ kumana na kĩĩ vala ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka tũendete ũkasakũa ĩngĩ kwa term wa kelĩ. The Ndeti family, we are very proud. Twĩna mũvea mũno nenyu pyũ nũndũ ũtũnenge ngavana Wavinya Ndeti. Asanteni sana. Kwekũnĩe ĩkovi ĩmwe. We are very proud of you. Mũtũnengete ngavana, ngavana mũthũkũmi, ngavana wĩ vata na andũ make ma Masakũ, ngavana wĩ vata na andũ ma mũika. Ngavana ũla itũneena wosie amũika 1700 masoma vaya Machakos Youth Service, na yu nĩmatwaiwe nthĩnĩ wa ũmanyĩsyo nĩ kana wĩthĩe kana nĩmaendeea na ũsoma maũvundĩsyo maingĩ, mevo ũvundi na angĩ maingĩ. Ngavana ũsu nĩwĩkĩte nesa. Ngavana Wavinya ndena vata na andũ ma mũika. Kĩla vandũ vonthe tũũthiũka, tũendete Masakũ, tũendete Mwala, nĩtũendete kũ, andũ onthe measya kana ngavana Wavinya Ndeti nĩ two term. Nona nĩ vamwe asya ata? Two term. Bwana nĩ ngavana Wavinya two term, ngavana Wavinya. Asanteni sana. Kavinda kau nake minista wa ũkui na malelũ silikalĩnĩ ya Masakũ Nathaniel Nganga nĩwakathĩĩa ũthũkũmi wa ngavana Wavinya kwa kĩlungu kya myaka 3 ĩla wĩthĩĩtwe ũtongoinĩ. Ngavana Wavinya Ndeti is dedicated and committed to the assignment ĩla wanengiwe na andũ ma Masakũ. Na for the last 3 years, she has been able to demonstrate it not out just by words, but by real action. Nĩ mathikonĩ na kũu Kangundo, na twape nĩ kũkomana na the first governor, Alfred Mutua. So we were discussing projects ila tũendee na kwĩka sya ũtethya andũ maitũ. He was so shocked that in under 3 years, the county government of Machakos has been able to tarmac more than six roads, six new roads across the county. Nake anaeaa ngewa ya ũla maendee na kwĩkĩa, manaathanaa wana vu kwĩkĩa kuma Kangundo kwenda Mwala. While in the same sub-county, we are also tarmacking from Ngonda to Mbiuni, so that we also connect those areas. We have good plans in place, some already implemented and others ongoing. This year, nĩtũnaũie new equipment sya kwĩka road maintenance, 10 new graders, some rollers and wheel loaders. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Annet Mumo.